Kisah seorang pria yang mendengarkan suara yang aneh saat dia sedang tertidur dalam mobilnya, dan ketika dia periksa keluar, dia sangat kaget setelah melihat hal ini. Jadi, pria ini bernama Alex dan saat itu dia sedang melakukan sebuah challenge atau tantangan di mana dia akan tidur semalaman di dalam mobil merahnya ini. Jadi dia tuh kayak makan, minum semuanya dalam mobil, guys. Dan sekitar jam 12 malam karena dia udah mulai ngantuk, akhirnya dia memutuskan untuk mematikan lampu kamera dan langsung tidur dalam mobilnya ini, guys. Tapi tiba-tiba sekitar jam setengah 3 pagi, Alex ini terbangun karena dia mendengarkan ada suara yang aneh dari luar mobilnya. Karena penasaran, Alex pun langsung menyalakan lampu mobilnya dan mencari tahu dari mana suara itu berasal. Dan saat dia coba nyalakan kamera sambil merekamnya, dia kaget banget di belakangnya itu ada semacam sosok putih seperti ini, guys, yang mendekat ke arah dia. Nah, sebenarnya sosok apakah yang dilihat oleh Alex dan apa yang selanjutnya terjadi? Semuanya barusan gua upload di YouTube gua, Caleb Andri, beserta penjelasan dan video lengkapnya. Linknya di profil aku ya, guys, langsung dicek. Videonya yang ini ya, guys, langsung dicek.